¿Sabías que tu perro te eligió antes de llegar a ti? Déjame te explico. El vínculo es tan especial que empieza desde un plano de conciencia súper elevado. Son dos almas totalmente diferentes en busca de algo en común, la felicidad. En el momento de la encarnación, tu perro sabía en qué momento se encontrarían. Es algo realmente loco, ¿no crees? Pues déjame decirte que los perros vienen a sanar el niño interior de cada humano al que llegan. Si tienes a tu perro al lado, abrázalo. Agradeceles mucho su presencia en este plano terrenal y deseo de todo corazón que permanezca muchos años a